Comment khai de tini ni bisingo. Ang je sawa tike sai ro. Ani bai hinoi bono free khai riya do. Bo paid no ma khayo. Sujak ya ko basi tola khuluk ya ko. Tin nai twi. Alu chikon chikon jani milok bo. Miko saya baluk suka. Tor bai mani. Ang singni pai tukha tini. Iko tabuk no. Red oil. Er moddhe use koro. Joto phungo bagwi thang tongo. आप तो ऐसे जाके आए हो। Hinkhe sarik kaham, ang ani nogo sokpaijak, client rok phaiwi, bongno yaskurok thepayagwi rohorkha, video to khaimaliya borok, phungni simi phaimani ano 8:30 ni simi call khaimani do, mwnai song borok Kamalghat ni, hinkhe phungni simi call khaimani tamsa simi, borok ani khorang khwnakha hinkhe no saiman paikha je ang thujak hinwi, tamo bono 12ta 1ta time rwkha hinkhe borok ani nogo 3ta, 2ta, 2:30 o sokpaikha hinkhe tabuk 5, 5:30 bai tongo. Borok thaisingo thang drop. Gang nok rok clean khaikha, borok thangmani table rok nai rwbaikha, oka ani ma song hwnkha hinkhe uko thangkha, Kailabari o thangkha, hinkhe bai tabuk ano bai no call khaimani bai hinkhe nogo Neha bai khoroknwi babuni report card, doctor ni report, bo test khaimani, blood test khaimani, urine test khaimani obo. Bo report no hana thanai, twi tugui tongo sao, hwnkhe kumui no call khaio ka. Kumui khe ayang Borjola phaising gari wash khairwi tono sao, hwnkhe tei 15-20 minute nangnai ready wng tong sukdi, bo ano talang thangsinai ta hwnkhe. Tabuk ang o khuisuka aphuru je 11:30 phar phar mai se phaimani hwnkhe ang. Ye, omo chanai. Bathari ang nono phunugan kai jinis. Omo chanai, hwnkhe tai iko. Omo fruit yogurt, omo chanai mango ni, omo kaisa chanai, omo ni expiry date paini tongkha iko. Koi tariko, koi tariko? 23 tarik jora. जल्दी जल्दी खाना पड़ेगा मुझे। अभी खा लेती हूँ मैं, इतना भूख लगी है मुझे। और हाँ, और एक बात है, ang Hindi bai vlog khaio hwnwi hwnkha hinkhe norok mane sabo chajak no, omo misti chama se thaisungo do, kaisa rosogulla chamani aboni packet hwnkhe sab sab chajak no sadi, mane ang judi, wait, judi Hindi bai vlog khaikha hinkhe norok ano support da khaino kisa comment o khai sadi, o video nai comment khai sadi hinkhe ang uansuk tongo je ang Hindi bai bo vlog khainai hwnwi ta hinkhe joto borok to chini language bujiya Kokborok hai diba hinkhe ang tam sanai bising bisingo kwchar kwchar o chini kok bo thepai rwano, haikhe se borok bo chini kok kisa misa swngnai koi ekta word hai diba. Hinkhe abono, तो अभी मैं parcel receive किया, ये, चलो देखते हैं, ट्राई तो करना पड़ेगा। तो गाइस, ये है मेरे pillow cover. Pillow को हटाऊं या इस पिल्लो को, सोच रही हूँ वही। चलो अभी देखते हैं ट्राई करके। Kailabari din ba Kailabari nang sinai na le. Jamai phaikha, jamai, jamai. Ihi ang naina se. Ani ma song Kailabari thangmani do. Tak phirogo, hwnkhe bono naigena. Mane nwng tam ri kan thangkha ang nukya khuble. O, ani gana kanmani. Boro blouse mankha sa. Hwnkhe mawi khe tam kankha sa. Ma tam bokhorok moto bai khe sa. Tam buku phungla. Buku nwng bwkhani rakha. Tam sarugwi. Bwkhani sarugwi thang hwnkhe tam khasa. Amtwi khe jabru bru khe da? Sai bahai ma tongkha. Bukhuk dong kha nang kata, khusi nang kata. Ananda, khusi. आप तो ऐसे जाके आए हो। हाँ। मेकअप हट गया उन लोगों को वेट करते करते। उन लोगों को देखता हूँ, मैंने तो नहीं देखा आप लोग कैसे गए हो। Buko mawi khe tam ri gana kankha do phunuga de. Tam kankha phunuga de. Mayo. The next day. Tung tung mani miya bo nokholai na chwng khoroknwi tini bo. Nini bwkhwnai sujak ya ko, basi tola khuluk ya ko. Miya to parlour o tophon satungo nokhorjago ta. Ta khe amani mokol phunuknani, mokol doctor. Thang tong. Riksa to mano. Tamni bagwi thang tong sai khe de. Tamni bagwi thang tong le, ani mokolni doctor phunukna bagwi thang tongo. Kisa khorang kotor. Mokolni doctor phunukna bagwi thang tongo. Tabuk Banerjee Para o pat pusa khama bai. Dako, tak thangwi. Ang video rok khainani seleng. Tini bai ni shoot tongo do, post wedding shoot. Hingke thana hwn tongmani khe amano se doctor ma tukha hingke boro thang mansina ba. Hingke bono doctor phunugwi jodi dakti dakti thang mankha hingke 2ta ni simi se shoot tak bo makeup o sending rok thangjak. Hingke sogwi khe hingke thanai hinwi tongo tini video rok khainai hinwi. 5 hours later. Iko tini hingke ama bai baba no otit palikha, tam bai sakadi. Tok bukur, tok yathek, borok chana muchungjago bwla. Omtwi rok waisa phano ma chai, mane waisa phano ya ek logi tongphuru chajakya waisa phano. Sino wahan rok bahan kaham mang chajago aboni bagwi. Hingke ama nwng oro phai mamui tharukma koloi bahai nangkha sakani. Ha? Aram nangjakha. Tei thokno sadi. Nini muiya thokya to. Thokna. Ya thokya, sani ko kobor simo. Acha, hingke nwng sai, bongno sagadi. Adi. Sabo ani yang mui chana muchung. Comment khaide tini ni bisingno. Ang je sawa tike sai ro. Hingke borok chalak siglak. Nini no ta khna di ta, kok khai ta ko. The next day. Tabuk hwnkhe ang ani class o sokpaikha, ang mehendi class join khaikha, ani mehendi swrwngwi tongo ang tabuk to. Hwnkhe omo wngkha ani first day, je dino first ang class o thangmani a dini video, hwnkhe norok bai ang kisa eko share khaimani. Hwnkhe tabuk chwng movie nainani ma phaikha, ekdom dakti dakti ani class paikha hwnkhe no Dhurandhar movie, amo buini khuktwi khwnasukha, baksa hwnkhe bo sao. Aswk naithokya baksa hwnkhe bo sao naithok hwnwi, abo bagwi nainani phailaikha chwng. Eko bachwi song bai tai Anamika. Ang hwnkhe to belai no naithokjak, ang action movie bo chajago tai romantic movie rok bo chajago, hwnkhe ang khe to chajakha mar kheno acting rok akorok. Tai se ani favorite to Ranveer Singh, hwnkhe ang khe bono chajak sugo do. Hwnkhe tabuk movie rok naibaikha hwnkhe nogo thanai. Iko tabukno kaisa nails khaibaio, sabo khaijak bai, nong nang tang mwkhang phunukgani do. Iko nungni bai Rumi sari kok. Ani bai hinwi bono free khai riya do. Bo bo paid no ma khaio. Hai khe bo kisa misa video first time omo hai khai tongo. Mane omo hai design ta. Chrome nails. Chrome nails. Omo ani birthday ni bagwi special. Oh, birthday, Christmas, tai New Year. New Year. Wow. Jilik jilik. Nwng tangwi o nails khaijak tini obo sai khna de emergency o. Khwna ani shoot tongo mo nogo, norok ani vlog nukgano. Tai ani Facebook o bo habwi nukha, hapkha hwnkhe norok nukgano. Dako. Good night. Tata, thangsi ring thani no, ani nogo nini jaga kwrwi kha. Phung kaham no jotono no tak khe ang auto bai boro thang tongo, mane ani class o thangwi tongo. Ani class aske chalo ta sadi dui tinta auto ma swlaio, kintu ang hwnkhe duita auto bai tini thangno tai nongno jagani mung bo thangte thangte sai khna rwano. Agini thanani swkang kotorma traffic o jaga o, je kunu jaga thana hwnkhe eko oro Uttor Gate o pura traffic jam manjayawi nwng lai se maya. Hinkhe ani, ang je jaga swrwngo abo wngkha MB Chila. Ekre bazar gana o sogwi tongwi hinkhe ang Bortola thanai, Bortola ni siming MB Chila ni auto kana epore thanai. Hinkhe eko class o sokpaikha, class o sokpai tini khe chwngno mehendi bahai khe swnam phwrwngwi tongo. Hinkhe tai design rok phunuknai. Lengwi thangsugo tini jani dakti dakti chuti rwthwng, omo mangsa ma bwkha o mane mwtaino ma surio. Aske time nangwi thango. Chana nwngnani kunu somoi maya practice khaina bo nogo bo aske practice rohojago pura jindagi barbad wng thangkani. Hello, lamsogo norok jotono no. Hinkhe tabukno ang sokpaidro. Ani mobile bo aske camera hamliya. Camera sitra suka ta hor rogo hwnkhe teibo giji miji, giji miji, jir jir swng sio. Bazar khai phaimani hinkhe tabuk ang bazar tini tam tamo khai phaikha lekchomani abo nongno phunukmani teisa. O, tini ni ani bazar hati alu chikon chikon jat kwtal nongkhormani paithukha, hinkhe taklai bosorni milok bo baisongo masa mani pura thas khe norom khe muno, hinkhe ang milok thaisa paithukha, hinkhe yang eko mushroom, mushroom eko chaya baluk suka, hinkhe phantok paithukha, oro motor bai kosoi tongwi tola o, kaisa dogano nama bagwi oro no mix khai rohorkha bo, hinkhe naigadi omtam bwtwi sadi tor bai mani. Ani yak swk wng tong koto koto eko. Sosa tai koifol. Hinkhe yang moso, yang eko. A kwthang. Omo tamsa a singni da kamo? A singni paitukha, tini no ang first, ang kunu din a singni rok paiya khudo, tini no first ama song agi charwkha. Mane borok no khai ang waisa omo chuk phu ang sebe omo to romwi mangalak, bahai khe bwthanai, bahai khe songnai, omo rok som rwui se kholobwi ma rwna hai khe se borok thwiyana. Omo to romwi maya rimi oro chugui rwjagana. Aswkno ani tini ni bazar tangwi songana ang. Takhe mai chasinai sinchen naitwtwi. Bokosoi bai alu kwtal, tei motor rwui berma bwtwi khai rwkha, tei omo chicken tongmani dupurni. Kwchang sugo ang twi tugui paidrop, English tongsi.